Immikkoortut qulingat. Unnuaannarsuaq ilaanni nuliama itersarpaanga oqarfigalungalu: Ikuallassunnittoqarpoq, eqeerama. Taamani kissarsuutinik aamaaruutissartortunik arlalinnik kiassaateqaratta ukiukkut unnuamiluunniit qamitinnaveersaartarpagut. Inimut anillakkama malunnartoqanngimmat nerisarfimmut. Tassanilu malunnartoqanngimmat iggavimmut. Iggavimmi malunnartoqanngimmat qaliani init tamaasa misissoraluarakkit malunnartorsinanga ateqqippunga. Kisianni tassa aappara ikuallassunnimik naamasaqartuarnerarpoq uangalu naamasaqarnanga. Qassissaaniilerlunga init tamaasa misissortaraluarsinnarlugit sinittarfitta iggaviullu akornanniittoq ineerakasik kissarsuuteqanngitsoq mapperlugulu alla isiginngilara tassani aamaartoqartoq. Pujorsunnipporlumi. Qulleq ikeriallariga manissaat uunnassuataartoq. Ikittaataa erngerlugu peerpara. Iluanaarluni manissaat saviminermik allequtaqarpoq. Allequtaali taanna uunnassimanngaarami linoleum toqqavini aamaartilersimavaa. Taassuma ataani ilisiviit atisanik imaqartippagut. Tassalu atisataakku tungaannut manissaat uunaqisoq appakaakkiartulersimavoq. Taamani efterskolemi ilinniartitsisut inuit marluk inummut naleqqutinngilluinnartumik sulisitaasarallaratta ullaakkut arfineq-marluk qeqqaniit unnukkut isikkanermut qasulluinnarlunga sinilertarama nuliama ikuallassunni malugisimanngikkaluarpagu illorput ikuallassimassagunaraluarpoq. Tassami manissaatip ikuallagukkiartorfiata iigaq sannakuaqqanik ikuallajalluinnartunik kiffiutilik qanittuarannguaa. Nassaaraarput ullaassakkut nalunaaqutaq sisamanngulersoq. Nalunaaqutaq unnuap qeqqanut qiteqqutinngitsoq innarsimavugut makittoqaqqinnatalu. Taamani ilinniartunik nakkutilliisuunera pissutigalugu matuut unnuamiluunniit parnaarneqanngisaannarput, pisariaqartoqalissagaluarpat ilinniartut ornittussaammannga. Manissaat tamatigut nakkutigilluinnartarparput atoreeraangatsigulu ledningia peertuaannarlugu. Ullorli taanna atorneqarsimanngilaq. Naak ilimananngilluinnaraluartoq imaassimagaluarpalluunniit innariartulerninni misigiitsoorlunga ikittaat ikittoorsimagiga, tassa manissaat isumaminik qamittartuunngitsoq nalunaaquttap akunnerini sisamani ikumasimassaaq. Taamalu sivisutigisumik uunnassimaguni paasisimasaqarluartut misissuinerat malillugu qangarsuarli ikuallagutereersimassagaluarpoq. Kiali manissaat ikissimavaa ledningilu ikkullugu. Ilinniartuunerup nuannequtaasa ilagaat ikinngutigiittarneq. Naak arlaliulluta ikinngutigiittaraluarluta taamaattoq malunnartarpoq ikinngutitta ilaat ataasiakkaat allanit nuannarinerulluinnartarigut. Immaqaluunniimmi inuit tamatta taamaattarpugut. 1934-mi Nuummi ilinniartuulerama ilinniaqatitta ilaat kujataamioq ikinngutigillualertorpara. Kiisalu immitsinnut qimassaajusavippugut ullup ilaannaaluunniit takunngitsiarneq sapilivilluta. Inuk qiimalluinnartuuvoq, Taamaammallu ilakkuminarluinnarluni. Tassa inummik qasusuitsumik takusimanarpoq. Arsaakkaangatta aallartillutalu arpaleruni arsaaffik tamaat arpaffigigaa arsaanneq naaginnassaaq tassa suli qasuummerneranik malunnartoqanngitsoq. Ataasiaratami aamma uiguleriissiinnarlugit arsaattarsimavugut aatsaallu nalunaaquttap akunneri pingasut arsaatereeraangatta kigaallaamisarpoq. Aasaanerani tikeraarluta avannamut aallaleratta aliasoortillugu kiisamivissuaq takuara. Pikinitsinni inuulluaqqusiartorluni takkutissasoralugu utaqqigaluarsinnariarlugu takkutinngimmat inigisaanut ornippara. Eqillungalu qullililerpoq nipinilu sajutsillugu oqarluni qimannissat artorakku aterfiussanngilanga. Naalakkap qaqqaata tunuanut qiajartorniarpunga. Ukiarut takoqqissaagut aasaraasiit ingerlalertussaqaaq. Aallariartulerama aamma uanga qimaligara sakimmigeqalugu oqartariaqarama oqarfigaara. Nerriveeqqamut puppoq nalunarani nipaqanngitsumik qiasoq. Matulu matuleraluarlugu orneqqippara nujai qaammalaartut singissalaariarlugit oqarfigalugu: Takoqqikkumaarpugut. Kujammut ingerlalluarniarna, inuulluarit. Manittulerpoq ileqimisaartorlunilu. Ilagerusuummertorujussuugaluarlugu aallariartuleratta aniinnarpunga. Massiiminanilu nillinngilluinnarpoq. Neriorsoqatigiissimavugut aasap ingerlanerani immitsinnut allaffigiumalluta. Taamanilu aqqutit akuttugaluaqisut nunaqarfeeqqamiikkamalu nuannaaqaanga ullut ilaanni allagarsiffigigakkit. Allagai ima aallartipput: Asasara Iipiinnguaq taama taasaraminga. Taamani aallarassi Naalakkap qaqqaata tunuanut qiajartorpunga eqqarsaatikka kisimiillunga piginiarakkit. Disku tarrimmat aatsaat angerlarpunga allatummi ajornaqimmat. Malissinnaannginnakkit. Soorunami allagai tamaasa issuarnianngilakka. Qujasimavoq uannit allagarsisimagami. Erinigilivillugit taama ilasimavai. Takoqqinnissarput ungasikkunnaarpoq, qilanaarnermit aallarnissarput erinitsaattalereerpara. Aalajangereerpunga Nuummut pigutta ineqatigilerumallutit qinnuteqarniarlunga. Imminullu neriorsorlunga sumiileraluarumaluunniit inuunera tamaat ikinngutigilluarniarlutit. Ikinngutigiinnerput nuanningaarmat illartarnitit suli tusaasutut ippakka. Allagannguit taakku nuannerluinnartut issuaqqissanngilakka, ikinngutaalluartup oqaasii tuppallernartut. Allallaqqissorujussuuvoq, aammami nalunnanngilaq allakkani kusanasaarluinnarsimagai. Aasaanerani atuanngiffeqarnerput naajartulersoq allakkat taakku nuannaarutigingaarlugit tiguakka. Takoqqinnissaa qilanaarinermit uangattaaq Nuummut pinissara erinitsaattalerpara. Allagarsinerma kinguninnguatigut Iginniarfiup illuisa avannaatunginnguani qattuninnguup qaavanut qaqqippunga. Silagissuangaasiit qatsunganeq. Taamalu angalaleriitsigalunga ullumikkut aallarusunngilluinnarsimavunga. Qimmit ilaanni malinnittartut malinngeriarmannga kiserrataama issialerpunga taqqavunga kujammut ikinngumma tungaanut isigalunga assut eqqaamallugu. Ullaarli iterama eqqarsaatinniittuarsimavoq taamaammallu aallarusussimanngivirpunga. Takoqqinnissarput ungasikkunnaarpoq. Ullut arlaqanngitsut qaangiuppata Aasiannukartussaavunga umiarsuarmut ilaallunga Nuummukariartorlunga. Seqinersuaq silarsuarlu alianaalleruttorsimapput. Taakkuli pinnagit ikinngutiga taanna eqqarsaatigaara taqqavungalu tungaannaanut isigalunga. Taavali tassanngaannaq suunersup nillertorsuup milortutut ippaanga uulikullatillunga. Soorluluunniit putsup isugutattorsuup eqqoraanga. Tassanilu qiiaammernerujussuup uulittuinnanngortimmanga aterpunga iserlungalu. Kiinara ajorsimaqimmat anaanama qiviarlungalu sallaatsumik pilerpaanga: Suit napparsimavit? Ileqimisaartuinnariarlunga oqarnangalu atisakka attaasa naalluppunga sinilersimallungalu. Tamatuma kingorna eqqissiveeruppunga aallassaarlungalu Aasiannut aallariartornissatta tungaanut. Nuummut ingerlaqqikkiartorlunga Aasiannut tikikkatta ullup ilaa annertatta ilaat Nuummut ingerlaqatissarput naammattoorpara. Taassumaana ileqqorigaa ilaanni nerisarfimmiluunniit aqakutsoortarluta kutaarlungalu pilerpaanga: Tusarpiuk? Akivara: Suna? Taavalu taanna ikinngutiga aqqatigut taavaa oqarlunilu: Gooq toquvoq. Qissamik tupillungalu akivara: Taamaattoqarnavianngilaq, qanittukkut allagarsiffigaara ajoquteqanngitsoq. Misigaangali qiasunnguummerujussuarlunga. Oqaluttuuppaanga inalugaaralussimagunarluni toqusimasoq. Nuummummi pigutta uppernarsiumaarparput, uanga upperinianngilara, taama akillugulu qimappara. Nuummut ingerlaarnerput tamaat tupinnanngitsumik nikallungavunga pisariaqavitsinnagulu oqassananga. Sisimiunut Maniitsumullu aqqusaaratta inuusuttut taamani ikinngutigilluakkatta ileqqumisut qiimmassaaniarnerigaluisa itigarpaannga. Tusagaq ilumoornerpami taama qanitsigisukkut nuannerluinnartunik allagarsiffigisimallugit. Nuummut tikikkatta tassami uppernarsivara. Ikinngutiginerpaasara taanna ilumut toqusimavoq. Tamatuma kingunersuatigut paasiniaallunga paasivara ulloq taanna qattuninnguami issiatillunga nillertorsuup tikillarmanga toqusimasoq. Taamani ajoqisoq eqqarsaaterpassuit maqaasinerup pilersitaasa navianartorsiortileraluarpaannga. Taavali tamatuma kingunersuatigut angutaa naammattoorpara. Oqaluttuuppaanga toqujartornermini assut eqqartortarsimagaanga, eqqartuleraangamingalu nuannaarluni qungujulalersarsimalluni anniaataaruttutut illuni. Toqulernermini inuulluaqqussutaa uannut apuuppaa, inuulluaqqussutillu taassuma aaqqitsippaanga. Meeraagallarama eqqaamasat nuannersut ilagaat nunaqarfimmiut pisiniarfeqanngitsut juullilernerani pisiniariartortarnerat. Juulliliat tikerartarput sorpassuarnik nassatalersorlutik, orsuerniutissaminnik ameerniutissaminnillu aammalu neqinik mattannillu tunniussassaminnik. Qiimasorsuullutik tikerartarput naak Niaqornaarsummiut Aalatsivimmiullu aqqut pisarioqisoq navianartulissuarlu atortaraluarlugu. Tassa Sarfaq massakkut arfersiorfeertugaat sikuneq ajorami issimik taartuinnanngorluni pujorattorsuaq umiamik ikaaqqaarlugu nunakkut sikukkullu 10 kilometerit missiliorlugit pisoqqaarlutik aatsaat Iginniarfimmut apuuttarmata. Inuit pinertoorsuit. Tassalu aqqut pisarioqisoq navianartulissuarlu atorsimagaluarlugu tikittarput nuannaartorsuullutik, nalunnginnamikku unnukkut qitittorsuusussaallutik. Taamanimi inuit taakku qitseritoorsuugamik qittarissorsuullutillu. Ukioq taanna kanannamik anorlerluni perluaartorsuaq assorsimaqalutik issisiorsimaqalutillu tikerarput ilaat siulliullutik. Meeqqat pingasuulluta illup tunuanut oqquilluta tikerartut isiginnaarpagut. Taava taamaalluni illut kangilernatungaannit qimusseq nuivoq. Inuit marluk napariarsiorput, qamutinilu nalavoq inuk. Majoqqakasia majuartillugu ikisimasoqarneq ajormat ikisimasoqarnera tupigiummerparput. Inuit tikerartut qiimaqisut oqarsimapput tamarmik ajunngitsorsuullutik. Qimusseq saneqqutilermat eqqaamalluarpara napariarsortui nikallungarpasilluinnartut inuullu qamutini innangasup annoraavata ataatungaa anorimit puilaarsimasoq. Sunaaffa utoqqaat ilaat ajoqertik kisiat ingerlaqatigalugu uummamminik unittoorsimagunarluni sikuinnarmut uppissimasoq. Iluanaarlunili qimussip Ikerasaarsummiup qallunniarluni naammattoorlugit usiliussimavai tikiullugulu. Tusarpara uummassarlugu misilinneqarsimagaluartoq iluatsinngitsoortumilli. Tikereersunut nuannaaqisunut soorunami tupannarlunilu nanertiallannarunaqaaq, soorunami aamma qitittoqanngitsoorpoq. Taannali allanik eqqartugassartaqaraluartoq eqqartornianngilara. Angagigaluara piniartorsuaq oqaluasaallammassuarlu Abel Frederiksen pulaarfinnaarsuaraara. Taamaniaasiit unnuk taanna aamma pulaarpunga illuat qallunnianik ulikkaavissoq. Tikeraammi illusimavinnaarigamikku. Oqaluasaavi nuannareeruttoraangakkit ilaanni siniliinnartarsimavunga tukkusarlungalu. Taamaniaasiit unnuk taanna pulaarlunga sinilersimavunga. Iterpunga inuppassuit singuttut, natiat allaat ulikkaarluni. Taama unnuarortilluni angajoqqaama angerlaqqunneq ajorpaannga. Taamani qimmivut ersinartorsuummata inunnillu allanit pallitassaasaratik. Sila qaamagaluaraangalluunniit uatsinnut iseriartortut kalerrisaareqqaarlutik uatsinnermiunik anisoqaraangat aatsaat iseriartortarput. Oqarfigineqarsimavungali taartillugu angerlassagaluaruma qimmit pallitsinnagit nipinnik kalerrittaqqullugit qimmitta nipivut ilisarisarmatigik. Tassalu taamani iterama inuppassuit singuttut takugaluarlugit angerlarusuummeriarama natermi sinittut tummarnaveersaarlugit nipaarsaarlunga anivunga angerlariartorlunga. Illorput qanillilerlugu takulerpakka igalaat unnuap qullinnguanik puttasunnguamik qaarmaqqutillit silataanni qimmigut katersuussimasut aqupisimagaluarlutik siulliiminnik tummarlutik issiasut. Unnuaroreermat taartorsuummallu ileqqumittut imoqqallutik inigisartakkaminni sinittussaagaluarput taamaanngillalli. Malugaakka tamarmik imminnut attungajassimallutik errortanik manisiviup tungaanut isikkuttut. Peqquneqarnera malillugu nipinnik kalerreriarakkit ittoqqussuarput ilaminit sallersaasoq iniminit nikinnanilu nikuilluni pamiuminik unariatsiarlunilu aqupeqqippoq. Taamaammat aarlerisaarullunga orniinnarpakka. Attungajallugit saneqqutilerlugillu manisiviup tungaanut tamarmik isikkummata taakkunga nakkussiviata tungaanut qiviarpunga. Taavalu takuara qernertorujussuaq sunaanersoq paasinngisara manisiviup toorutaata killinganiittoq. Manisivik tooruteqartittaratsigu errortat qimminit anguneqarnaveerlugit portusoorujussuanngorlugit. Qernertorsuaq taanna qimmit isikkutaat isigigaluarlugulu isumassaqartinnginnakku ersiumminngilluinnarlunga qimmit qaangiinnariarlugit iserama innarpunga. Aqaguani itilerpunga anaanaga oqaluppaluttoq: Susimasunukua? Sunaaffa errortat qiteqqullutik killorneqarsimapput. Killorneqarsimasutummi ipput kisianni soorlu savimmik pinnagit siinneqaannartarsimasut. Inunnit allanit pallineqajuitsuugatta pingaartumillu unnuami taartumi eqqaamiuttaluunniit qaninnerumaat qimmigut pallitassaanngitsut nalunagit pallinneq ajormatigut paasineqanngisaannarpoq kia taamaasiorsimanerai. Taannalu qernerujussuaq inummit anginerujussuaq takusara isumassaqartinnginnakkuli ersiumminngilluinnarlunga nakkukkaluarsimasara qimmillu ersiortutut ilillutik katersuullutik. Kisianni qimaariarnissamut saassussinissamulluunniit piareersimallutik nakkutaat suunersoq soorunami paasineqanngisaannarpoq. Kingorna peqqissimisaqaanga ornillugu paasiniarsimannginnakku. Uffalu qanoq pisoqassagaluarpat qimmit pillammassuit piareersimalluinnartut illersortissaralugit. Tupinnarporli qimmit saassunnianngilluinnarmassuk qilunnaguluunniit. Qulit missaanni ukioqarlunga angalarujoorneq nuannersiseruttorlugu nuannerluinnartumik kalerrinneqarpunga. Angajugigaluara kangerlummut puisinniarluni qajartoriartorniartoq qimusseqatigeriarlugu qimmit angerlaattussanngorpakka. Ataatama ajoqi akuersitereersimavaa aqagu atuassanngitsunga qimminik oqqussisussaagama. Tamatuma nalaani qimusserarneq nuannarisorujussuusimagakku oqqussinissara qilanaarinermit pissanganartinnermillu unnuaq taanna sininngingajappunga. Naak aappaatigut annilaanganalaartilaaraluarlugu qimminut kiisungajattorsuarnut qulinut naalagaallunga ingerlassinissara taamalu mikitigalunga. Atuassatinnanga ataataga qimusseqatigisarsimavara pingaartumik qassusialeraangat. Taamaattumik qimminik ingerlatsisarnera ilisimalluinnarpara. Iperaataq nassartuaannarpaa atunngisaannangajalluinnarluguli nipaannarmik ingerlatsisarami. Pisariaqalivissillugu aatsaat inuuneq annaattariaqalerpat iperaataq atugassaavoq, qimmillu taanna nalunngereerpaat misigereeramikku, taama oqarfigisarpaanga. Qimussertarninni oqaasii taakku eqqaamajuarpakka. Maajip ulluisa ilaanni ullaakkut nalunaaqutaq sisamat missaanni silagissuaq aallarpugut angajugigaluama qajaa usillugu. Aapparma qimmit ingerlappai. Ornitassatta 40 kilometerit inorunanngilai. Aputip qerinera angumeriniartuugatsigu ingerlalluavippugut. Sikukkooqqaariarluta nunakkooratta tasersuaq aqqutigeriarlugu qoorukasillu sivikitsoq aqqutigereeratsigu sikumut qaava aputaarsimalluni qillariinnarmut aqqarpugut. Ingerlammersoreeratta sikup sinaava tikipparput. Aappara qajartorluni aallareermat qimmit qasuersertillugit uninngatissinnarlugit aqqutikorput atuarlugu angerlamut aallarpunga. Siku qillariinnaammat sukkalisaavillunga qoorukasik taanna aqqutigisimasarput tikippara. Sikumit qaqitsiaannarlunga tassanngaannaq qimmit sangoriataarput ima sukkatigisumik naalakkerianngikkitilluunniit ujarassuup qangatsernamut pulallutik. Nuigama alakkarpakka palusimallutik sajuttuinnavissuusut. Taannaqami tassani ilungersuaneq aallartippoq. Qimmit ataasiakkaarlugit nusuuloorlugit anillatikkaluaritsillu kingumut pulaqqittaraat. Ataaseq piloorlugu amugaangakku allallu pituutaa tigunialeriga amusaraluara pulaqqittaraaq. Kiisa tassa nukillaarluinnarpunga qiasunnguummertalereerlungalu aallariarneq sapilerama. Ajornartorsiorluinnalerama anillatsinniarlugit iperaattannik anaaleraluarpakka. Sumilli nillersoqarneq ajorput sajuttuinnaallutillu. Pillugit pillugit nilliaffigiluuleriallarlugit ittoqussuarput noqillugu anillatsippara. Qujanartumillu ilaasa malippaat tassanngaannarsuarlu aallarullunga. Aallaraluarlutillu aamma tassa tamaana qaqqap uinganerinnarsuatigut qummut aallaruppaannga. Qullangaatsiarlutillu aput serminnguussimasoq tikikkaluarlugu sisuulillarmata qamutikka ikisimaffigisakka kingumut aamma sisoortorsuanngorput. Sisooratta uninniariarluta isumassarseriataarama qimmit aallariaqqinnginnerini ikusissupallappakka tassa siuliivisa illuat allunaasamut qungaserutaavinut ivertippara qimmeq pangalissinnaanani naanngisaannartussaanngortillugu. Isumaqarama qoorukasik qimattariaqarlugu qimmit uninngatilaariarlugit tasersuup qeqqani illernit tungaannut aallartippakka suli ikusissorsimallugit. Tassalu taamaasillunga ingerlarusaarama tasersuup qeqqani illinersuit tikippakka unitsillugillu. Tassani uninngatillugit oqaluffigillattaaleriaratsik unasorsuanngormata eqqissisorinarmatalu nangaagaluarlungalu aqartuaannaq ikusiussaajarpakka uninngatimmersoriarlugillu qamutinut ikillaataa qoorukasik tunullugu angerlamut aallaqquakka. Pangalissinnaanertik tamaat aallarput. Tatsip sinaa immatsilereersimasoq tikikkiartulerakku kigaallassaraluarpakka ajornaqaalli. Taama naalattartigalutik tusartitassaajunnaarsimapput. Immatsernikkooratta qangami pujunnguarsi. Uanga masammik suujunnaarlunga. Nunakkut aallaruppaannga tassa taamarsuaq pangalillutik. Perlaakka ujaramininnguanut attuukkaangamik qangami innaalattannguarsi. Aappaatigut nuanneraluaqaaq. Maniinnersannguatigulli qanga taavaartarpallaaqigama katataanaveersaarlunga naqitarutit tigummeqqissaarpakka. Kussanganikasik sikumut aqqarfissara siooragilluinnalerpara quasattumik ilaqarmat. Isumaliutigigaluarpara sisuleruma napariarsioruma immaqa ajunnginnerussagaluartoq. Taamali qimmit pangalitsigisut nioriarnissara kussagilerakku ikisimaannarumallerpunga aammami qimmit unissagassaajunnaareermata. Sisugama pikkunaqaaq. Tingallakaanermit qangataavaaqattaarnermillu massakkuuppat ernisarfiiareersimassagunaraluarlunga. Iluaallaqaaq perlaseriarnanga qaanngumit sikumut qangataavaakutsoorsinnarlunga sikukkut ingerlalerama.